Kena Yesu na krosi kanya kwa vae. Are min bakma armbukwa eningo fo anino kwa wejia usiana Yesu ambejia kurosi kanae. Are min bun ei ne kinokro ye kena mbe ambe umui man kia kana ga mbembu ambe na umui an kia kanae. O asono bunna bi viera feva jandufu ise bunnondebo iyen kianaren. Are me mam kana gwebu Yesu ndabu vara mena kwe. Fu engwe karaunie. Do fu mangodi do fari kumani are fu kor fu fu ekenu ana mifon. כל אלה, בגדים של נביא רגיל. בואנה, תן את זה. תן לנו את זה. לא, לא, לא. בואו נפיל קורה, נפיל קורה. נפיל קורה. שלי נא לזרוק. Are min bun urina ungone Yesu fu samo ye kena nama are me kasi ambe na kwe. Are nka erar ke karombu ye yire. Are min bun kuku ambe ye gisona ambe krosi umbin ya kanana ye kwe. E inge fu e jiusi ye bokini no kwe. Lo e anso keno ye mbundo bu Yesu ndabu varamena kisa kinu ndo kungi yambe makinu kwe. Aye jiusi mbokini jenga ni koro kenu zana mine. Do eni eki mbeye fu na Yesu kwe. An ma eye godi fu kwa mo furu ama ijenga. Ni o kenu ya na mikinu no karaunuone. Engare ambe ngodi jumeme. Nombu kena ise kafubo. Iye funu mare. Roa una engure fu isembe nabre. Yesu manzai au na ero borena rumo. Ija ni naviera fene. Eko ibia haye anosiki sawe ngufia wake. Are me manzai ya amite utina ruakonga arampoje funka veti duti. Mansani inda kunde pura manino ya unkone yembunta ben kodi do arungobia kira krabe fu fara na ngwegweri. Kodi asono. Kavene none na umuitare oniya areve. Are mea anso keno yembo ei rombo ye furi ire jerema yenkare munankodi arona kwe eye fuka e mano kwe. Are membo yembu Yesu mparone mo kampung kana buka fuefo wefe pena nira kinu una armponia bae. Do kaira fa fuon mboja krompara ye bu simpan kumumampo ya irena ire mboje mburevo yengia. Are me Joseph e Arimatea ko ye fu e jiu simbo e rombombe. To fun kodi ma biera femo. Izan pompu Jesu kana kwa kwa novo fu na mbia ifeja. E izar Jesu ndo suri bie kurosi ya na fena ari kiroke kena faire ti kwa kirodwe. כן, כחנה. כחנה. Are me fun ke kena Yesu ndo suribe kurosi ya nafena ampe ari unkone ya utima. Ampe na va makoi vyako yembu munu angija runa amari vaija nozae. Lo ije fu mansa yembu maukari na ngodi panamisevo ye fu ni buarema. Izan ruombu ijere. Romparankare riko yembu Joseph na va makoi yenka konga. Fu Yesu ndo vaja suribe ampe na ija nozae. ברוכים אתם. באה השבת, הבה נלכה. Are membara ye mbunu na arija ire undimu korulimo. Ije kana funa Yesu ndo baya sulibia ansira kwa kwe kinu mbunu na arbae.